يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Иштта хоза гӀулакх тоадечарех да саг майра хилар. Майра хилар леташ майра хилар дац из. Майра вар эггара хьалха шийна тӀехьа майра хила веза. Шийх ца кхераш. Ший дезалех ца кхераш. Наха фу аргда хьогӀ аларах ца кхераш. Зулам ма духьал отта ца кхераш. Харцдар харц да аьнна дӀаоалаш, бакъдар бакъ да аьнна дӀаоалаш, из майралла я из. Майралла яц миччахьа дов доахаш, къайлагӀа цхьа герз детташ, сага зулам деш, из яц майралла. Майралла я нагахьа санна сабар де дезача меттиге ший дегӀ юхаоза ховш. Бакъда дӀаала дезача меттиге дӀаала ховш. Бакъдар хьаллаца дезача меттиге хьаллаца ховш. Наьха бехках ца кхераш, бакъдар хьаллоацаш. Зулам деш волча сагах ца кхераш, мел из хьаким вале а, мел из чӀоагӀа вале а, мел из паччахь вале а, бакъдар дӀааларах ца кхераш. Эггара вайна дин эшадаларах, эггара вай дин ӀотоӀадарах, эггара вайна вай кӀалдисарах да, цун бахьан да бакъдар дӀаала декхар болаш болча наха бакъдар дӀа ца алар. Бакъдар сенах, динах бакъдар да эггара хьалхардар. АллахӀ воацар Даьла воацилга, цун кара мара хӀама доацилга, цун мара кхайка йиш йоацилга, цунгара мара деха йиш йоацилга, цун дар мара, цо доссадаьр мара шарӀ доацилга, Элчано хьахьийхар мара Ӏибадат доацилга, صلى الله عليه وسلم. Из дӀаала хар. Нагахьа санна цу гӀулакха духьал оттавеш, цун защитить де дезаш дале, дин защитить де дезаш дале, ший дегӀ дӀадала, са дӀадала, ший рузкъа дӀадала, из кийча хиларе, из да майралла. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.